Meḥsub ddukli ɣef nekkni yettidiren berra n tmurt, axaṭer qqaren allalen xuṣṣen. Tura, ur umineɣ ara xuṣṣen. Tura wi i yi-d-isellen akka gini, ad wehmen ayɣer i d-nniɣ akka gini. Yiwet tikkelt, ur ẓriɣ ara ma d tidet neɣ ala, Lewnis Ayt Mengellat. Yenna-yak yiwen yesteqsa-t, yenna-yas: "A Lewnis, ma yella kra umaynut?" Yenna-yas: "Ara d-tessufɣeḍ." Yenna-yas: "Ad tfehmem tiqdimin, ad wen-d-rniɣ tijdidin." Tfehmeḍ? Cekteɣ d tagi d tawaɣit. Nɣil ad d-nesnulfu ddunit. Armi d-nufa ayen yellan yakan ur neẓri ara, tfehmeḍ? Tura, tamsalt-agi n Emmanuel, niqa greɣ akken iman-iw nekkini, igi yella Naṣer, amek akken tarbaɛt n Montréal, nekkni dagi akkit. Umbeɛd, amek akken ufiɣ-d, nebɣa ad nesnulfu ddunit. Mačči d Emmanuel i diri, mačči d adlis n uselmed i diri. Imeɛna-s, nekker-as i ccɣel, anideg kid-n akka Zahya, yiwen ilaq ad ixdem, mačči d tamsalt-ines, yiwen ilaq ad yečč aɣrum, yiwen ad yesselmed, tfehmeḍ? Umbeɛd uɣaleɣ nekkini, muqleɣ deg iman-iw. Sin iseggasen, kra iseggasen ayagi sselmadeɣ tura, yeɛni, amek i qqaren akka, temps plein, yal ass sselmadeɣ. Ẓriɣ, steqsaɣ widak-nni, ɣas akka slemdeɣ yakan, ama di tmurt, ama ula di Ottawa slemdeɣ, deg wasmi d-ruḥeɣ di Québec, slemdeɣ acḥal d tikkelt i slemdeɣ akka, lliɣ deg Ubeddiyen Racid, Fawzi, Lɛerbi. Umbeɛd, asmi sselmadeɣ nekk yal ssmana, walaɣ, umbeɛd nniɣ-as tura, bon, zgiɣ qqareɣ-d belli mačči weḥd-nneɣ i nella di ddunit, ha, nekkni s Leqbayel-agi Imaziɣen, mačči weḥd-nneɣ, llan yegduden nniḍen daɣen i yellan liḥala am nekkni, neɣ kter, neɣ ugar, neɣ ifen-aɣ, neɣ. Ma steqsaɣ igad yesselmaden taspenyulit, steqsaɣ wiyaḍ. Taspenyulit deg uɣerbaz anida nesselmad nekkni, xaṭer yal aɣerbaz llan wid yesselmaden akka am l'espagnol, yal aɣerbaz anida llan, aṭas n yiɣerbazen i yellan di Ottawa sselmaden taspenyulit. Nekkni nesɛa kan aɣerbaz Hopewell di Glebe, anida nesselmad taqbaylit imecṭaḥ-agi, umbeɛd ur yebɛid ara, wayeḍ le secondaire, nesɛa une classe. Ma d igad-nni yesselmaden taspenyulit, sɛan cinq classes. Aṭas. Waqila setta, waqila six classes, waqila. Xaṭer aṭas yid-sen. Ssarmeɣ kan ulac ayen at les classes taɛrabt dinna, xaṭer ma ula ad yekker lxaluḍa. Kra n Leqbayel zemren ad beddin ṛṛay neɣ ad tekker herwi. Teẓriḍ amek? Ansa yella yiwet une classe le japonais, tacinwat tella yiwet, iḥaṣun, la le suédois, le finlandais akk. Igad yellan aṭas l'espagnol. Steqsaɣ igad-nni yesselmaden timeslayin nniḍen, ladɣa les Espagnols. Xaṭer tura, nekkni nɣil am akken-nni ad nenger weḥd-nneɣ, neɣ weḥd-nneɣ kan i ɣ-teɛna temsalt, nniɣ-as ilaq ad ẓreɣ d acu i iḍerrun i wiyaḍ. Ma llant temsal i ẓran ahat xir, neɣ imi aṭas yid-sen. Umbeɛd nnan-iyi-d Ispenyulen-nni xemmen-as i temsalt-agi n Emmanuel. Ufiɣ ayen i yi-d-nnan akka qrib kif kif-aɣ. Anida? Nnan-d nxemmas, nebda akkenni, nesteqsa imusnawen di tesdawit, anda nniḍen, d imusnawen, mačči d imusnawen, nxemmel Emmanuel. Umbeɛd deg wagar-asen iselmaden, mačči ḥaca kan setta-nni les classes, xaṭer sɛan les classes anda nniḍen. Donc aṭas yid-sen. Ma xedmen-d Emmanuel, nefɛen aṭas. Ufan belli, akken i yi-d-nnan, wten aseggas, ttxemmimen, ayen-as, umbeɛd kra imusnawen-nsen nnan-asen ad nxemmem timlilit, ad nwali. Xemmen mačči yiwet kan temlilit, aṭas n temliliyin. Anida ssawḍen, muqlen acḥal inelmaden imecṭaḥ yal aseggas i ikeččmen qqaren taspenyulit, yal ssmana, yal aseggas, abrid i ssmana. Umbeɛd inelmaden-nni, ma yella uswir nniḍen, imeɛna-s anelmad, akka am yelli tura 10 iseggasen, qrib ad taweḍ 11, d aseggas wis 3, ad tili di le même niveau. Yella yiwen, mmi-s Urezqi, Rayan, waqila 5, 6, 7 iseggasen, le même niveau. Ara yettɛawad. Fehmeḍ? C'est une sorte, il redouble de force. Fehmeḍ? Acu ara d-iniɣ deg waya? Imi slemdeɣ nekkini aseggas amezwaru, mbeɛd awḍeɣ aseggas wis sin, wayen i yi-d-nnan Ispenyulen-agi, ufan-d belli yal aseggas le manuel-nni ad s-ttɛawaden. Ma yella llufan yettas-d, qabel ad yuɣal. Waḍi, umbeɛd, ki umbeɛd feclen. Llan kra ttuɣal d ayagi neɣra tilindi, aḥeqqa wihin ur s-yeɣri ara, nekk ruḥeɣ-d, nekk ad ɣreɣ ayen nniḍen, mačči d ayen ɣriɣ yakan. Xedmeɣ-tt ilindi. Ɛawdeɣ-asen-d ayen slemdeɣ yakan. Axaṭer llan sin neɣ tlata akken i d-yernan. Ufiɣ widak-nni yellan ilindi feclen. Ah, wa neɣra, ssnen tira, ssnen akk ayen nexdem. Umbeɛd, nniɣ-asen i Yispenyulen-nni, amek i tessefram? Nnan-aɣ-d la décentralisation, l'autonomie de l'enseignement. Walit amek ara d-tafem une dynamique, ad tjebdem inelmaden, ad issinen taspenyulit, ad tt-arun, ad tt-mmeslayen, ad cnun, ttɛawadet, xedmet diverses activités, ttɛawadet. Umbeɛd tzemrem ad d-tddmem les manuels llan di la Colombie, llan di l'Espagne, l'espagnol mačči ḥaca yiwet tmurt. Ddmet-d, innover, ma tesɛam akka yiwen yesɛa tikti, yezmer ad tt-yefk i wayeḍ, neɣ ad temlil deg waygar-awen, tzemrem yal yiwen ad yawi tikti n wayeḍ, ad teẓrem amek di le niveau flan d acu i lemden, le niveau nniḍen, i wakken ur d-nettɛawad ara, ad txemmem ayen nniḍen, ad s-d-ternum, ad s-tesneɣsem. Ufiɣ, xemmeɣ-asen kiri f teqbaylit, nniɣ-asen, akka wac dinna, nniɣ-asen ad wexxreɣ. Aṭas n temsal i yellan deg wallaɣ-iw, tamsalt-agi n Emmanuel, d ayen ur ttwasteqneɛeɣ ara yakk. Ufiɣ belli ɛerḍeɣ-tt, ma le manuel-nni ara ttɛawadeɣ, ad ɛawdeɣ ad ttɛawadeɣ asegwi, ad ttɛawadeɣ i usegwi, iɣessan asegwi, i wacu ara? Umbeɛd muqleɣ akk ayen yellan, ḥaca, ma muqleɣ kan ar wexxam ayen yellan dagi, kra n Emmanuel sɛiɣ waḥed sebɛa neɣ tmanya. Ula d iselmaden kra ur ten-ssexdamen ara yakk. Llan kra ur ten-ssinen ara yakk. Amek i xedmeɣ? Ddmeɣ-d di yal, dans un manuel akka yeɛǧeb-iyi, akka yella chapitre, kra isebtar, xedmeɣ l'adaptation, le contexte canadien. Ddmeɣ-d wiyaḍ, kra n wadlisen, les manuels iqdimen, ur llin ara d iqdimen, imeɛna-s ur nfiɛen ara, nefɛen aṭas. Aseggas-a ddmeɣ-d yiwen, ilindi xedmeɣ-asen aṭas n ccna, tella tira, di yal tikkelt. Deg-s ad tili tjerrumt, ad ilin wawalen imaynuten, amek ara ten-arun, xedmeɣ-asen wiyaḍ la géographie, tamsirt taneggarut, nxeddem la géographie, anida tella Kanada, anida llant tmura, umbeɛd deg winat la géographie-nni, ad nexdem amezruy. Umbeɛd nekkni imenza n tmurt-nneɣ, umbeɛd imenza n Kanada aniwa-ten, les Inuits i d-yenna winat n Naṣer, kra i sen-qqaren les Inuits. D acu n umgired gar les Inuits akked les Inuits? Alors, kra sselmadeɣ akk di tesdawit n Ottawa sur les Autochtones, mi ruḥeɣ ɣer-sen ar Nunavut d winat, kra n tugniwin, ttakeɣ-asen-d ttemqaran. Umbeɛd ad ttmeslayen s teqbaylit. Tafriqt Ugafa, neqqar-as Tafrikt Ugafa, neqqar-as diɣen Tamazɣa. U Tafrikt, Taferka-agi ansa d-tekka? Awal amaziɣ, jebdeɣ-asen-d akk aẓar. Deux articles i d-ssufɣeɣ dans une revue scientifique, rriɣ-t-id akk s teqbaylit, umbeɛd ufan llufan-nni ziɣen taqbaylit-nni i lemden yal ssmana, mačči d tinna akken i yilin d ad nɛawed iɣessan asegwi. Ufan, ass-agi d umaynut. Ferḥen. Ad uɣaleɣ ɣer yiwen gar wadlisen. Aseggas-a, nniɣ-as aseggas-a nexdem amezgun. Tikwal ttbeddiɣ-asen, xeddmeɣ-asen une petite activité, ki d-nniɣ akka tamsirt taneggarut, la géographie, l'histoire, et cetera. Uqbel ad yili ssem-agi d-yeḍran akka di ddunit. Nebda ad d-nheggi yiwet tceqquft umezgun, d taɣezzfant, anida kkseɣ-tt-id deg yiwen wadlis. Mačči d taceqquft yettwaxedmen d taceqquft. D timsirin umeslay. Aseggas-a, nniɣ-as nekkini, la classe-inu, ilaq ad mmeslayen inelmaden-inu. Ilindi nxeddem aṭas tira. Wi d imawlan nnan-d a ssiɛqa tettakeḍ-asen-d kra. Wwin leqdic s axxam, nekkni s imawlan ur s-nezmir ara. Nniɣ-as bɣiɣ i wakken ad tegrem iman-nwen. Xaṭer ma fkiɣ-d ayen isehlen, ur teggrem ara iman-nwen. Alors, ilaq cwiya n pédagogie daɣen i imawlan, mačči ḥaca kan i inelmaden. Ilindi nxeddem aṭas tira, aseggas-a nniɣ-as d ameslay. Ameslay s wacu? Ameslay, nniɣ-as d amezgun, ilaq ad meslayen. Umbeɛd ddmeɣ-d, ẓriɣ ma tessnem, ɛawden-as-d yakan tura di Fransa, ssufɣen-tt-id, ssufeɣ-itt-id, ayen timrabḍen iṛumyen akk timrabḍen iṛumyen, Tizi Wuccen, deg useggas n 87. C'est une méthode i xedmen imrabḍen iṛumyen akk timrabḍin iṛumyen, les pères et les sœurs blanches, ssneɣ yiwet gar-as temmut drus ayagi, Lucienne Brousse, i d-yekkren di tmurt n Leqbayel akkit. Xedmen-tt les années, la fin des années 50, umbeɛd finalisé les années 70. Asmi ayen axeṣṣar-nni amcum-nni Boumediene, il a mis sous scellé le FDB, le fichier de documentation berbère, nutni ssufɣen-d kra di les fichiers. Mais la méthode-agi ur d-teffiɣ ara, umbeɛd, en 87, win-as Salem Chaker, yesteqsa imrabḍen-agi, ssufɣen-tt-id, xedmen-as une cassette audio, kullec. Di tmurt, wwiɣ-d kan wagi, xaṭer dagi ulac les cassettes audio, ur zmireḍ ara. Alors, amek i xedmeɣ? Ddmeɣ-d kra n temsirin dagi, c'est des dialogues, d ameslay. Je les ai adaptés en pièces de théâtre. Amek i sen-xedmeɣ? Yal sin tiyata, ferqeɣ-ten. Akka dagi, aḥric amezwaru, Masil d Mayas. Dagi usan-d, ddan-d i babur, usan-d, teddun ar tmurt. Umbeɛd anida d-usan, usan-d di Kanada. Dagi, meɛna-s, il faut contextualiser, ad ḥussen iman-nsen dagi di Kanada. Donc, il y a des repères. À la fois le temps et l'espace akken din, akken Naṣer, et cetera. Umbeɛd, ruḥen ar tmurt. Acḥal d tikkelt, uran-tt-id, ata dagi, s winat, ɛawdeɣ-as ayen ilaqen i dagi n Kanada, axaṭer ur tezmireḍ ara ad tserseḍ kullec f tmurt, anida llan kra deg-sen werǧin sersen aḍar-nsen. U llan kra xas ruḥen ar tmurt, drus seg wayen ruḥen. Umbeɛd tayeḍ, ẓriɣ belli gar-asen, acḥal d tikkelt i sen-d-sekneɣ, c'est tividyuwin, amek i, d acu-ten Imaziɣen-agi, Leqbayel, azemmur, tikwal iḥekku-asen-d akka timseḍsa, nniɣ-as asmi Zidane yuɣal netta le meilleur joueur du monde, teẓram neɣ ay? Jida-s tceggeɛ-as aṭas n litrat uzemmur, yeǧhed Zidane, yezga yekkat azemmur, ttaḍsan, ṛwan taḍsa, nniɣ-as teẓram d taḍsa, d asnulfu i tt-id-snulfa. Sɛeddaɣ-asen tavidyut amek i xeddmen, i tt-cerrwen azemmur. Umbeɛd, fkiɣ-asen-d wagi, nniɣ-as ad nurar tagi, on va contextualiser, nbeddi da. Ismawen-agi Ḥmed, ad ten-nerr Yuba, wayeḍ Yidir, mačči Muḥemmed, fehmeḍ? Ih, axaṭer nekk ur sɛiɣ ara Muḥemmed di la classe-inu, fehmeḍ? Ad sen-d-qqareḍ ismawen imaziɣen, umbeɛd Muḥemmed, ixuṣṣ yiwen ad s-qqaren Aɛrab. Ixuṣṣ, neɣ s-qqaren Jacques. Alors, nerra-ten akk d Imaziɣen. Umbeɛd ayen ixuṣṣen i ukessar. Mi ččan, qqimen-d, usan-d, iḥaṣun, wwin-d azemmur, ččan, ad s-yini učči ameggaz, tanemmirt, yelha useksu-agi, ad s-ternuḍ kra n wawalen, ulac inda. C'est des dialogues. Donc, tlata, rebɛa yid-sen, sin, sin. Umbeɛd, tella-d même une concurrence deg wagar-as. Nekkni nura-tt-id, nemmeslay-d akken ilaq, nsenḍeq-d. Wayeḍ, Yanis Mathias, wagi d amedya. Wagi d yiwen iruḥ-d si Bgayet di temdint, imi d-yeqqar akka tamdint, llant temdinin, yeɛni, iruḥ-d di Bgayet, iruḥ ar taddart, ad iẓer taddart n baba-s. Umbeɛd yenna-yas, ansi d-tusiḍ? Yenna-yas, si Bgayet nekkini. Aniwa i d baba-k? Meqqran, d kečč i d mmi-s n Meqqran, aya, ad k-d-iniɣ amek i d-yekker baba-k si taddart. Tfehmeḍ? Rran ttbeddin taɣect-nsen s yimɣaren, as-iniɣ arǧu mačči akka, yak ad tesreḍ d tazurat, wala d imɣaren mačči akka i d-ssenḍaqen, yak ad tt-id-tessenḍqeḍ am imɣaren. Anida nhedder la phonétique. Dinna terqaḍ amek ad tessenḍqeḍ. Mačči d tamsalt-nni kan urar, igerrez, ulac. Ad s-nɛiwed, ad s-nɛiwed, awa, igerrez. Umbeɛd amek i xedmeɣ, tikwal sfilmiyeɣ, seklaseɣ. Nesɛedday-aɣ di deg uselkim, ttwalin-ten. Ad yini, zemreɣ ad s-ɛiwdeɣ a Mass, wala akk ad s-ɛiwdeɣ dihin, ad ddmeɣ un cellulaire, umbeɛd ad s-iniɣ, arǧu kan, enfin, Bgayet da, ad truḥeḍ ar taddart. Ad s-iniɣ, ḥqa, ihi tura cellulaire nezmer, le GPS. Ad ddmen. Anida thedder-d ɣef tmurt, yenna-yak Muḥend tura yella la machine à laver, yella le cellulaire. Donc, tudert-nsen n yal ass tella, sɛan les cellulaires, sɛan, llan les GPS, mačči kan, amek ara d-tiniḍ, tamurt n Leqbayel n zik, am akken il faut figer les ancêtres. Tinna diri-tt. Ilaq ad d-yili belli wi nekkni nettidir akken yella lweqt-nneɣ, tarwa-nneɣ tettidir akken yella lweqt-nsen, tegnit-nsen. Tagi diɣen ɣef tabrat d-yusan di Kanada. Tella dagi xaṭer tabrat d-yusan di Fransa, tagi tusa di Kanada. Xaṭer dagi di Kanada, d tabrat d-yusan ar tmurt. Imeɛna-s yiwen yura, umbeɛd yefka-yasen-d isallen. Anida yella tura ihi mi yejji netta neɣ aya, yerreẓ atan di Ottawa ussan-nni ur ixeddem ara, xaṭer yeɣyi yerreẓ. I tinna ameksa, tesɛa tura, turew-d neɣ ala? Lɛar sliɣ belli taqcict-in tesɛa amek i s-teqqar. Ah, ikan am dina amek i s-teqqar, qqaren-as Dihya, teẓriḍ aniti Dihya, ah, d tamaziɣt, tin akkenni i iḥurben, i yewten f tmurt-is, twalaḍ? Deg-s d amezruy, deg-s kullec. Wamma ikan ad teɣreḍ di Tizi Wuccen, ulac Dihya-agi, ulac, fehmeḍ? Tettmeslay-d kan amek ihi, ad kem-iɛin Ṛebbi, amek ihi teẓẓulleḍ neɣ ur teẓẓulleḍ ara, keččini, imecṭaḥ ad sen-tger taẓallit dinna. Ad nger ayen ilaqen, fehmeḍ? Il faut les contextualiser, ayen ilaqen d idles. Mačči d taẓallit i diri-nneɣ, nexḍa i ccɣel-agi, nekkni nesselmad ayen illan d idles. Wagi d amedya. Alors, wagi d uxus, wayeḍ, aṭas i yellan. Wagi d amedya gar imedyanen. Ikan ur ẓriɣ ara, ikan ad nexdem un petit partage d'écran. Yella wen-sekneɣ des petits extraits, mais rapides, hein. Tili, nhegga-d, ur ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ dagi ccɣel-agi. Arǧu kan l'autorisation. Alors, dagini, nhegga-d aseggas-a i tefsut, ccɣel tceqquft umezgun, mais c'est des petites séquences. Umbeɛd deg-s, yal yiwen, yal sin, tlata, ad yurar. D acu i d azal? Azal-ines, i wakken ad mmeslayen, aseggas-a ilaq ad mmeslayen. Nekkini nniɣ-asen, mi ara d-tessiwḍem, anida ur d-teṭṭafem ara lkaɣeḍ ad d-teɣrem, temmeslayem-d, turarem-d, dinna tlemdem yakan ayen i bɣiɣ. Xaṭer ilaq des objectifs à signer dès septembre. Ad s-tiniḍ d acu aseggas-a, d acu les objectifs qu'il faut atteindre. Akken nxeddem di tesdawiyin, neɣ anda nniḍen, neɣ deg iɣerbazen, nesɛa des objectifs. Iban belli les objectifs-nni anida ara tessiwḍeḍ, llan kra tessiwḍeḍ deg-sen cwiṭ, llan kra aṭas, llan kra ad tɛezyeḍ axaṭer zemren ad yilin wuguren. D acu ilaq, yeɛni ad s-tiniḍ ilaq ad ssiwḍeɣ ar tlemmast-agi, ma ulac akk. Ihi aseggas-a nniɣ-asen nekk ilaq ad ssiwḍeɣ anida ilaq ad uraren, ad mmeslayen, bla ma ɣran di lkaɣeḍ. U bla ad ɣren, ad rren iman-nsen qqaren-d. Mačči d ayen yellan di lkaɣeḍ, axaṭer ayen yellan di lkaɣeḍ ur zmiren ad t-id-ɣren. Ur icudd ara ar usentel, yeɛni ar temsalt-nni, tceqquft umezgun. Aseggas-a d ayagi i s-nxedmeɣ. Ayɣer i d-nniɣ akka? Xaṭer ɛerḍeɣ, yeɛni, acḥal n wadlisen. Wi d les manuels-nni n tmurt, ddmeɣ-d kra les chapitres, kra isefsar akkenni, sxedmeɣ-ten. Ufiɣ belli mi ara ttbeddileɣ, ttafeɣ inelmaden-inu ttḥaren ad ẓren amaynut. Cki ara ttɛawadeɣ ayen ɣran yakan, feclen. Awa, ma s-neɣra-t wagi, nezmer ad nurar, ad d-ddmeɣ asellular-inu, fehmeḍ? Ẓran ɣran-t yakan. Ayɣer i k-qqaren mi ara yili un élève, anelmad, il a redoublé, tikwal ifeccel kter. Axaṭer yeɣra, mais il n'a pas assez assimilé, neɣ yeɣra-t akken ilaq, ṣṣeḥ tsemmeḍ-as, ad yuɣal. Imeddukal-is akk ruḥen. Neɣ xas llan kra, s-ini, aseggas-a d aqeṣṣer, ad nqeṣṣer. Ulac amaynut. Alors, yal ssmana ilaq amaynut. Daymi i sen-ttbeddileɣ, ufiɣ tamsalt-agi n Emmanuel, nekk ɣef akken tettwaliɣ, yeɛni, deg wasmi i sselmadeɣ ar ass-a, un seul manuel pour un seul niveau, neɣ ilaq yal aseggas ad tɛawdeḍ les manuels. Ah, wa, tqeṭɛeḍ ara, nekk ur zmireɣ ara, wexxer, nniɣ-as axir ad qqimeɣ akka d ilelli, yal aseggas, sɛiɣ des objectifs, ad sen-d-awiɣ amaynut. Ad sen-d-awiɣ amaynut. Adlisen llan, les CD-agi d-tennam akka llan, tinna Zahya, hennak, les sites internet, twerrek. Les vidéos, akken fi d-ihder Naṣer, llan, nezmer ad nessexdem yiwen d aselmad, neɣ mačči d aselmad. Ttaṭṭafeɣ des petites vidéos, ssexdameɣ-asent-id. Yiwet tikkelt sɛeddaɣ-asen-d yiwet tcennayt, qqaren-as Nabila Dali di Fransa. Wala tcennu s teqbaylit, s tefransist, s teqbaylit. Akked tegnizit. Nniɣ-as, teẓram tagi di Fransa i d-tekka. Tettmeslay taqbaylit akken ilaq, tcennu akken ilaq. Mi ufan iman-nsen ayɣer les décors-nni akk. Kra ḥemmlent akk ad yili di princesse. Ufant les décors, tiqendyar-nni la waẓra. Umbeɛd tiqendyar n Leqbayel. U dagi, ur zmiret ad rset kan tiqendyar n Leqbayel, on va figer tameṭṭut di tqendurt n Leqbayel. Bɣant ad rset ayen nniḍen. Donc, llan imedyaten, il faut diversifier. Hedreɣ-asen-d yiwet tikkelt diɣen ɣef Zidane. Wa ḥussen iman-nsen ddabex, wi iḥemmlen ddabex, ayɣer, amek, ẓran belli tella yiwet terbaɛt qqaren-as JSK, qqaren-as les Brésiliens d'Afrique, neɣ ẓran, semmi-as akken k-yehwa, acḥal n yismawen i sen-nefka, fehmeḍ? Umbeɛd, ilaq le sentiment d'appartenance, l'estime de soi. Et l'estime de soi, diɣen, ad yuɣal l'estime collective. U widak, tesɛiḍ imedyaten. Ad sen-d-tehdeṛ ɣef Mulud Mɛemmri, d tidet. Mais yella ḥwaǧen diɣen wid yellan da. Yiwet tikkelt sɛeddaɣ-asen-d Rachid Badouri, anida i t-id-ɛerḍen, Tout le monde en parle, anida iheddeṛ-d Kahina, la reine berbère, fière. Ah, wagi dagi d-yekkar, ayna. Ɣas akka tikwal yesfaq-is taggara-agi nekkni s Waɛraben. Ma yedduqeɛ ara, nekk ḥwaǧeɣ la vidéo-nni sen-d-sekneɣ d ayagi i yellan. Donc, il y a des représentants akka-gini. Umbeɛd, ckaẓen, tefkeḍ imedya, il y a une diversité, ad tebdileḍ. Les manuels-nni ad d-asen, mačči zzayed, amek ad d-iniḍ c'est des repères. Anida tuḥwaǧeḍ i tira ad txedmeḍ, en même temps, ilaq ad d-tawiḍ ayen nniḍen. Ur tettɣimiḍ ara kan di lmanuel-nni. Ma teqqimeḍ deg yiwen lmanuel, aseggas i d-iheddun umbeɛd, ad k-inin, bon, seg ara d-awim amaynut, nekk ad d-uɣaleɣ ɣer uɣerbaz. Akka i d-nnan kra. Tagi tuɛer, tagi. Amek ara s-txedmeḍ? Ma vraiment, ur ttɛeddiɣ si ma kan quelques extraits, mais c'est des petits flashs. Voilà. Hashtag azemmur. Tixer, nekkes azemmur. Muqel, yella yekkat wedfel. Tanemmirt. Yenɣa-yi usemmiḍ. Tidet lɛali i ɣ-d-theggaḍ a yelli. Tanemmirt imawlan-iw. Heggaɣ-am imensi. Ruḥ ẓer. D anwa? Tafaktur, sɛiɣ tabrat. Tanemmirt. Yewwi-d ufaktur tabrat. Tabrat yelhan. Ah oui, nwala cwiya quand même, igerrez. Wagi d amedya, meɛna-s aseggas-a ilaq d ameslay, fehmeḍ, il faut se donner des objectifs, ur tezmireḍ ara ad ten-txedmeḍ akk. Tura, nekkini, wwḍeɣ aseggas-a, mazal ur nfuk ara yeɛni. Amer ssawḍen ad xedmen taceqquft umezgun-agi, ilmend tefsut. Ẓriɣ belli heggan-d iman-nsen. Ur nwala ara belli ddmen-d lkaɣeḍ, qqaren-d. Ttmeslayen, ẓran d acu, yella win i d as-ɛawden nutni. Ad d-inin a mass, mi ncerrew azemmur, ma yella wamek ad ddmeɣ nekk cellulaire, ad ṭṭfeɣ kra des selfies akka, twalaḍ, dinna anda nwala, tebda tinna, Anayis tebda tettaṭṭaf-d tugniwin i yiman-is, umbeɛd tqerreb iman-is ar umɣar-nni, ar urgaz-nni, ar Achille, ijmeɛ azemmur, ileqqeḍ azemmur, iruḥ ad ṭṭef ayen tugniwt-is, ini-as, wexxer akkin ad nfak azemmur. Fehmeḍ? Yella lcellulaire, iman seg wass-a. Ilaq ad ḥussen iman-nsen, nsen umezgun-nni. Mačči d aḥettem-nneɣ. D kenwi ad yuraren, tebɣam ad s-ternum cwiṭ, rnu-yas. Anda akken i d-wwḍen-d, cerwen-d azemmur, wwḍen-d s axxam. Umbeɛd, Achille-nni, winna yewweḍ-d wergaz, umbeɛd tinna tenna-yas, Achille, yar dagi ad tseḥmuḍ tout de suite. Voilà, axaṭer akka i heddren tikwal, tout de suite-nni ulac deg-s. Umbeɛd as-iniɣ, ma tout de suite-agi, i wakken ad nseḍs. D acu anda nniḍen ilaq s taqbaylit, ad s-tiniḍ, akka ad tawt ilaq ad tɣawayeḍ. Dinna am akken on rectifie, on corrige, mais d'une façon assez intelligente, s leɛqel kan. Mačči ad s-tiniḍ, ah, mačči tout de suite i ilaq ad d-tiniḍ. Yella anida s-yini, awi-yaɣ-d ad nẓer ayen deg l'ordinateur la météo uzekka. S-yini, acu s la météo, d acu l'ordinateur, aselkim. Tignawt azekka amek ara tili? Fehmeḍ? Dinna, wid ara s-yeslan, zi aḥeqqa tignawt. Aselkim. Fehmeḍ? Yella aniwa amḍiq ara teǧǧeḍ, umbeɛd dinna ad tesmektiḍ belli llan wawalen s teqbaylit. U tikwal diɣen, yeqqar ad tḥerṣeḍ anida ad ttmeslayen i wakken ad d-rren tiririyin di tmeslayin tijenṭaḍin tiyaḍ ar teqbaylit. Ilaq ad n-tegreḍ di tegnit anida ad ttxemmimen s teqbaylit. Tura i d-nenna akka ass-agi, ur neḥwaǧ ara ad d-nerr s tefransist, axaṭer nettxemmim s teqbaylit. Aɣbel ameqqran, llufanat, ilaq ad ten-tessiwḍeḍ anida ara ttxemmimen s teqbaylit, bla ttmeslayen s teqbaylit. Amek? Mi ara s-tiniḍ, ad k-d-yini, ayen akken d-yenna Naṣer Sgelli, la démocratie ayennat. Ur s-heddreɣ ara akk la démocratie, s-iniɣ ẓriɣ di taddart zik, mi ara ttemlilin, umbeɛd ad d-awin timsal n taddart, yal yiwen s wawal, yal yiwen s ṛṛay-is, tiktiwin-ines, Umbeɛd as-qqimen i temsalt, ka dinna qqaren-as, isem ass-agi qqaren-as tugdut. Dinna llufan-akini, tagi la démocratie. Mi ma tettruḥeḍ ɣer la démocratie, am akken ad s-tiniḍ akken kinna Naṣer, ad t-id-tawiḍ am akken yettxemmim yakan s tefransist. Umbeɛd yuɛer ad t-id-terreḍ ɣer teqbaylit. Ilaq ad s-t-id-tawiḍ s teqbaylit. Umbeɛd ulac awal-nni n teqbaylit, truḥeḍ ad t-id-tagmeḍ di tmeslayin nniḍen, meɛna s-tiniḍ s teqbaylit, d ayagi bɣiɣ ad d-nini. Ad teǧǧeḍ di ttexmam-nni n teqbaylit. D ayen i ufiɣ deg winat, di temsalt-agi uceqquf amezgun. Ad terreḍ llufanat di tegnit teqbaylit. Cki kra n temsal nniḍen yuɛer. Akka am temsalt-agi n tsertit, tikwal yuɛer. Ma ur tt-id-tewwiḍ ara tinna n taddart yuɛer. U taddart ur d-kkiren ara i taddart. Alors, ilaq ad tt-id-tawiḍ s uceqquf umezgun, amek i ttilin di taddart, umbeɛd ad txedmeḍ amqaren, amek i llan dagi, amek i llan yegduden nniḍen. Il faut trouver des équivalences. Muli ad yuɣal, am akken ad d-tiniḍ, ad k-d-yini amek i s-qqaren l'ordinateur, ad k-d-yini aselkim. Amek i s-qqaren la démocratie, tugdut. Mais amek ara tesxedmeḍ wawalen-agi? Amek ara tettxemmimeḍ yis-sen? Ilaq ad txemmimeḍ s teqbaylit. D win i yuɛer. U bla ten-id-tawiḍ yak timsal-agi timecṭuḥin, ama d timucuha. Sgellin uẓar Muḥend yenna-yak timucuha, nekkini ssawaleɣ-as-id timucuha i yessi. Inahen imi qqaren akken Chaperon rouge, inahen s teqbaylit. Ur ḥwaǧeɣ ara akk Chaperon rouge s teqbaylit. S tefransist i nesɛa, s teglizit. Ad muqleɣ tugniwin, nekki ssawaleɣ tamacahut. En fait, d acu i xeddmeɣ? C'est une adaptation. Ur d-qqareɣ ara. Ssawaleɣ-tt-id akken si yihwa, ggareɣ-as taqbaylit-nni, ttxemmam-nni, le contexte. Teẓriḍ di taddart, yeɣli-d waḍu, mbeɛd teẓriḍ imiren llan wuccanen. Dagi nnan-am les loups, ay dinni. Ah, di tmurt ulac. Teẓriḍ ayɣer? Axaṭer nnan zik, zik, zik negren. Amek i negren? Umbeɛd ad nekcem ar temsalt-agi aɣersiwen d acu i yellan di tmurt. Cwiṭ kan akka, am nnan-d ad nuɣal tura ar tmacahut. Cki-asen-d iɛǧeb-as-d umeslay ɣef iɣersiwen nniḍen. Tamacahut-nni d ssebba kan. Fehmeḍ? Ilaq ayen nniḍen i tmacahut-nni. Mačči la morale. Ilaq ad s-tegreḍ akk ayen ilaqen akk, ad s-tcuddeḍ akk, ad s-teqnunceḍ akk, ad s-tegreḍ timsal nniḍen. Mačči kan atan nfuk tamacahut-agi. Ayen atan, amek akken i s-qqaren les princesses parfaites-nni. Voilà. Tinna hdum, tamecṭuḥt, i d-tawi di temkarḍit. Yal iḍ, a baba, i d-siwleḍ 3. D acu-t 3? Am taqejjult-agi ur tt-ssineɣ ara, zdayeḍ amek? Ah, 3, 3. Ḥseb-iyi-d kan ama d 10, ad s-nɛiwen. Ssebba. Ma ur teḥsibeḍ ara ama d 10 s teqbaylit s tmaziɣt, ulac tamacahut. Ilaq yal tikkelt belli tebɣiḍ i ḥaǧa, a mmi a yelli, ula d nekkini ilaq ad yi-d-tbeggneḍ belli ilaq-am wayagi. Ḥseb-iyi-d ar 10. Yal ass, tessuḍ ad s-d-nɛiwen. Kan akka, ẓriɣ ad tfecleḍ. Mais, mi ara teẓreḍ belli i wakken i teqbaylit, umbeɛd d wiyaḍ keččini ad tuɣal d tanamit-inek. Aha. Xaṭi. Alamma d 10. Umbeɛd ad neḥseb 10. Mi ara naru, nettaru s tifinaɣ akk s tmɛemrit. Tikwal tameqqrant-nni axaṭer nettat tḥemmel tifinaɣ. Tikwal ma nekk a baba, wa xaṭi. Kra mačči akka yini. Ad d-awiɣ ayen ad tenniḍ teslemdeḍ akken deg uɣerbaz. Axaṭer nekk ttaruɣ aṭas s tmɛemrit. Tikwal tettuɣ cwiya tifinaɣ-nni. U rnu aṭas tifinaɣ tikwal i yellan, xḍiyet, lliɣ kan. Umbeɛd ama dɣa nekkini ad ferḥeɣ, s-iniɣ, amek, awi-d kan. Wala ar ṣṣadiḥ, tanemmirt. Awa, kemmini tessneḍ tifinaɣ. Axaṭer diɣen ilaq ad ten-nemmreḍ diɣen. Fehmeḍ? Il faut les remercier, ilaq ad sen-tefkeḍ afud. Mačči kan tin akkenni, mi tt-id-issas kan ad teddzeḍ, tinna tuddza ulac-itt, dayen, tfuk. Ilaq ad sen-tessekneḍ belli anida dagi tewwiḍ-d iman-ik, tanemmirt! Steɛṛfeɣ yes-k. Dagi xaṭi, tebɣiḍ aya, ini-yi-d wi nekkini, iɣersiwen-nni i nemmeslay akken iḍelli, d acu-ten? Umbeɛd tikwal yeqqar-asent, aha, siwel-iyi-d tamacahut-agi, Chaperon rouge s teqbaylit. Dinna yelha. Tikwal ttbeddileɣ-as. A baba, iḍelli mačči akka. Tzemreḍ ad tt-id-teswiḍ am yiḍelli? Ad s-iniɣ amek? Ayen uccen-nni iɛedda tiẓgi. Ass-agi ad teqqareḍ ur d-iɛedda ara, ur d-terreḍ ara tiẓgi. Ad s-iniɣ tiẓgi, ur yi-d-yenni ara la forêt. En fait, l'objectif, ilaq ad ten-id-tesneḍqeḍ. Xaṭer ma kečč kan ad ttmeslayen, ilaq nuhni ad meslayen. Ilaq yal tagnit ad testeqsiḍ, amek akken ḥeqqa, amek akken i s-yenna akken i wuccen? Nekk ẓriɣ. Bɣiɣ ad yi-d-mmeslay s teqbaylit. Il a mangé? D acu manger-agi, taqejjunit-agi, nekk ur ssineɣ ara. U ẓriɣ belli ayɣer i s-teqqareḍ taqejjunit, nekk nniɣ-as taqejjunit, wayeḍ ad s-isemmi ayen nniḍen. Xaṭer ma ad teffɣeḍ ɣer berra bnadem. Nekk ur bɣiɣ ara medden ad slen belli ad s-iniɣ ur ttmeslay ara tafransist. Tagnizit. Xaṭer llant leḥwayeǧ yellan, ayen mi neqqar s tefransist des forces, des armes, ad neǧǧ iman-nneɣ. Il y a des codes gar-ak akked twacult-ik. Alors, ilaq ara ad sen-d-tiniḍ berra belli d tafransist i f-is-nniɣ ur ttmeslay ara. Xaṭer nufti ilaq ad tesɛu des codes deg wagar-as tarwa-nneɣ. Ilaq ad ttmeslayent tameslayt, ad d-afen awalen anida wiyaḍ ur fehmen ara. Xaṭer ma yal tikkelt ad d-nenṭeq zdat medden berra ad fehmen, ur tezmireḍ ara azekka ad tḥarbeḍ f yiman-ik a bnadem. Ulac lbaḍna deg wagar-awen a bnadem. Alors ma as-iniɣ taqejjunit dayen, ẓriɣ-t berra. Ulac wi yeẓran d acu taqejjunit-agi. Ula Leqbayel ur ẓrin ara. Nekk qesdeɣ tafransist. Fehmeḍ? Llant leḥwayeǧ ur ilaq ara ad ẓren medden. Tikwal, tameqqrant teqqar-iyi-d, a baba, twalaḍ? Ad neffeɣ ɣer berra, ad nettmeslay wacu i yeẓran, wagar-aneɣ. Winna sliɣ-as ttmeslayen ccinwa, ṣbeḥ fehmeɣ akk acu i d-nnan. Twalaḍ wihi, ttmeslayen spenyuli, teẓriḍ d acu i s-yenna neɣ d acu i s-yenna? I flan, ttmeslayen s teglizit, teẓriḍ yenna-yas, awa xaṭi, tagi ɣlay, ad nruḥ anda nniḍen ad d-naɣ. Tefhem, teẓra. Mais acḥal i yellan zemren ad fehmen taqbaylit-nni? Drus. Alors, ilaq ad sen-tefkeḍ lḥaǧa ideg ad tili d zzayed. Nekni, amek i xedmen kra imawlan, bran-as i zzayed-nni. Lsas-nni yellan d lsas, uzzlen ar wiyaḍ. Qqareɣ-asen i tarwa-inu akked inelmaden-inu, init-iyi-d acu i tessnem ugar n wiyaḍ di Kanada. Init-iyi. Taglizit, ṭṭaqa les Canadiens ssnen taglizit. Tafransist, d imelyan i yessnen tafransist. Taspenyulit, aṭas i tt-yessnen. Tacinwat, amelyar. Ama neṭqen taqbaylit, tessnem taqbaylit? Seknet-iyi-d tessnem taqbaylit. Ḥerṣeɣ-ten inelmaden-inu armi wwḍen tturaren taceqquft umezgun bla lkaɣeḍ. Wigi c'est des petits extraits, c'est des répétitions, yeɛni d aheggi, ha? Ay kan ulac ayen ad tsemma-gi tili d-nheggi iman-nneɣ. Fehmeḍ, aṭas, ma ulac kra n tussna a bnadem, ha? Nettaɛraḍ, ṣṣeḥ akk, d acu iswi-nneɣ, ad issinen taqbaylit, ad tt-mmeslayen, ad tt-arun, ad issinen ayen icudden ar teqbaylit, akked tmussniwin nniḍen ara issinen s teqbaylit. Mačči kan ttwaliɣ deg tiliẓri d yessi, ayen tipinčuyin-agi, les dessins animés, nsemma-yasen ipinčuyen deg uxxam. Nesnulfuy-d ipinčuyen, xaṭer di tmurt-agi s-qqaren kra. Nettwali-hen s tefransist, mi nettwali-hen kif kif, ad qqimeɣ ɣer ṭṭerf-nsent. Twalaḍ amek i tt-iwala? Iha, ttɛedday s teglizit neɣ s tefransist. Nekkni nhedder deg wagar-aneɣ s teqbaylit. Nwala icuca, nwala, walakin ur tezmireḍ ad s-tiniḍ ur tettwalimt ara ayen nniḍen. Mi ara twaliḍ akken nella di taddart, nettwali les films western-nni. Umbeɛd deg wagar-aneɣ, twalaḍ amek i t-iwat? Umbeɛd ad neffeɣ, nwala asaru-nni, ad neffeɣ ad netturar s teqbaylit. Akken i xeddmeɣ wid nekk. Ad nurar dɣa ad neffeɣ, ad nwali ayen turart ddabex. Les matchs de foot. Ḥemmit ayen, xaṭer deg wasmi ẓrat Zidane, ayen nruḥ ɣer tmurt JSK, ḥemmit ddabex. Umbeɛd ad nebdu, ad neffeɣ, arǧu, arǧu, d iswi, nekk i irebḥen. Arǧu ɣur-m, iɛedda, ur s-der da. Fehmeḍ? Nekkni nɣil ulac acu i yellan nezmer s teqbaylit. Ayɣer? Nɣil belli dderya-nneɣ ad tidir, ad tennecraḥ, ad timɣur, ur tezmir ara ad tili di tegnit anida ara tedder mebla timeslayin nniḍen. Nekkini xedmeɣ akken nniḍen. Aṭas yid-neɣ i ixeddmen akka. U cektaɣ d ayagi i ixuṣṣen imawlan. Llant temsal nniḍen, llan igad ixedmen ayen nniḍen. Ma yella wamek diɣen, wiyaḍ nekkni ad nẓer amek i t-xedmen, i wakken ad nelmed ɣer-sen. Xaṭer ulac wi d-iṭṭfen ayen ad di tqacuct, ha? Wagi d amedya. Imeɛna seg uɣerbaz, ma s-tiniḍ ad uɣaleɣ kan ar usteqsi-inek a Lmehdi. Un manuel, adlis kan akka, drus. Nniɣ-ak nekk sɛiɣ yiwen, sin iseggasen yettɛawad le même niveau. Yerna yessen taqbaylit, mais amek ara t-id-tjebdeḍ? Imawlan-is axaṭer tečča-ten leḥrara, mi ilaq ad yeɛni ayen nniḍen. U netta, ur t-id, yella dagi, deg wakken-nni 6, 7 iseggasen ayagi, d acu ad ixdem netta? Ad d-issiwi tamacahut. Ibeddel-as cwiya, tin akken i Ǧeḥḥa, yuɣ-d ayen aksum. Anida tameṭṭut-is tesseww-it-id, cwiṭ kan akka truḥ ad d-tečč cwiṭ, umbeɛd armi ifuk uksum-nni, umbeɛd iwweḍ-d Ǧeḥḥa. Ini-as, anda yella uksum-nni a tamɣart? Ini-as, yečča-t umcic. Umbeɛd yeddem-d amcic-nni ad t-yewzen. Tessnem-tt. Umbeɛd yenna-k Rayan, yenna-k ad s-beddiɣ cwiṭ, nniɣ-as amek? Yenna-k ad yi-d-testeqsi weltma Ṣara. Nniɣ-as ḥeqqa Ṣara, kemmini ilaq ad tikiḍ. Dɣa s-tini, i umcic-nni acḥal yewzen? Dɣa ad t-id-testeqsi. Am akken zeɛma tameṭṭut-nni, tameṭṭut n Ǧeḥḥa. Umbeɛd as-tini, ay amɣar, xẓer kan. Nekkini d tarqaqt, ur zmireɣ ara amek ad ččeɣ akka yini. Amcic yugar-iyi deg winna di lewzan, tfehmeḍ? Nbedd-iyi cwiṭ. Tuɣal ufan, axaṭer gma-s meqqer, weltma-s-nni ur tettmeslay ara akken i ilaq am netta, yufa iman-is. Ayɣer? Axaṭer d weltma-s i wakken ad s-d-yini. U deg-s, nniɣ-asen i wiyaḍ ad d-tezziw, ad d-tezzim akk ar ṭṭerf-is, tinna yiwet d tamecṭuḥt, nniɣ-as ad truḥ ad s-d-tawiḍ afus, iɛedda-d d amɣar. A baba amɣar, nekkni nebɣa nxuxuc, meɛna ilaq tamacahut, nbeddel-as. Yenna-k, ma yella wamek ay d-awin, nekk ad d-awiɣ abernus, ad qqimeɣ di tyemmast, ay a tarwa, ad wen-d-siwiɣ tamacahut, ameɛna ilaq ad txuxucem umbeɛd, tesyam-iyi-d, umbeɛd yewwi-tt-id, iḥuss iman-is tamacahut-nni ines. Ilaq ad iḥuss belli ines. Yura-as-id lwaẓra. Ana as-igerrez. Umbeɛd wiyaḍ as-inin, ay kun ad s-ternuḍ akka, ay kun ad s-ternuḍ akka. D ayen-nsen. Cektaɣ ayen akk i nessen akk, tura xula neɣra akk tisutiwin-agi akk. Ayen yellan akk tamussni i d-newwi ar wiyaḍ di tussniwin nniḍen, nezmer ad nexdem s teqbaylit. U mačči d ayen yuɛren. Ata deg yidlisen, s tmeslay taqbaylit. Tura, tanemmirt, tanemmirt a Busaɛd, aṭas, aṭas, aṭas. Tura, yeɛni, wagini yeḥwaǧ leqdic ameqqran. Tura, ma s-tefkeḍ i yiwen ad yesselmed 2 swayeɛ di ssmana, ad iruḥ ad d-ijbed, kul aṭas n leqdic, yeḥwaǧ leqdic. Daymi Zahiya, akken Zahiya, d axxam-is, d aɣerbaz-ines, ad teqdec, ad theggi akk tigi, ad tejmeɛ akk i nettat, d ayen ad d-yawin ayen igerrzen aṭas, yelha aṭas, aṭas. Donc, ad rnuɣ tamsalt tameqqrant, ad rnuɣ kan tamsalt tameqqrant, awal aneggaru. Ruḥ. Aya, ruḥ. Tidet, 2 swayeɛ d nnefs i ssmana drus. Nekk, ayen mi qqareɣ i yimawlan inelmaden. Xaṭi, mačči ufiɣ ad k-d-iniɣ 2 swayeɛ drus. Ad rnuɣ deg wawal-ik. Ad rnuɣ. Aselmad iweɛṛ-as. Ruḥ, ruḥ. Ad rnuɣ deg wawal-ik. 2 swayeɛ, tlata drus i ssmana. Ayen mi neqqar i yimawlan, inelmaden, ilaq yal ass, yal tagnit, yal mi ara d-nḍeqqem, ad d-nḍeqqen tarwa-nwen, ilaq s teqbaylit, i teqbaylit. Muli nekni, 2 swayeɛ, 3 swayeɛ drus. Nuhni ssmana kamel deg uɣerbaz. Nekni 2, 3 ssmana, 3 swayeɛ yid-sen. Ur ilaq ara ad tessirmem belli ad ten-id-tceggɛem dɣa deg wass. Kunwi yal ass, mi ara yal ṣṣbeḥ, mi ara d-awin arraw-nsen, ad neḍqeɣ yal yiwen, ad s-iniɣ, azul fell-ak, amek tekkreḍ-d, ukiɣ war, teswiḍ di lqahwa ṣṣbeḥ-agi? D acu, di lqahwa i teswiḍ neɣ d ayefki? Ad ten-steqsiɣ kan akka, voilà. Ahni kan ad ṭurrcen belli d taqbaylit. Llan kra imawlan ur steqsayen ara akk, ur heddren ara akk. Alors, tu as pris un peu de lait, un peu de café, un peu, ulac un peu akk. Cwiṭ uyefki neɣ ala? Cwiṭ lqahwa, amek? Zik i d-tekkreḍ neɣ ala? Wi k-id-yessakin neɣ ala? Ulac akk tafransist akk. Ilaq ad n-tegreḍ ayen mi neqqar s tefransist le bain linguistique. Ad n-tegreḍ, yeɛni, di lqaleb-nni n teqbaylit. Ad iḥuss belli nekkini d taqbaylit. Tinna teqqim deg yexxamen, teqqim dar imawlan, berra, d imawlan, d lǧiran, ma llan Leqbayel, imdukal, timdukal. Nekkini zgiɣ ttnaɣeɣ yessi, mi ara d-ruḥ teqbayliyin, ad ruḥ ar temdukal-nsent, s teqbaylit. Mi ara d-ruḥ ar uxxam, kakawas. S teqbaylit, ur k-d-nniɣ ara hedrem s tefransist, kakawas, d aɛiwen. Xas ad qqareɣ, ad saruɣ, xedmeɣ ayen s teqbaylit. Tikwal ad aliɣ ad ẓreɣ, nniɣ-ak s teqbaylit. Ayɣer? Ilaq am akken ad ḥusset iman-nsen tella wi t-iɛussen. ad yuɣal ad tesmektay-d belli aḥeqqa waqila yesɛa Sayad, waqila ilaq s taqbaylit. Tagi ur tt-nxeddem ara nekkni. Ulac deg-s, qeṣṣren kan. Tanemmirt, tanemmirt a Bussaɛd, ḥuddu aḥunnu, tanemmirt tameqqrant. Donc, newweḍ-d ar taggara, aṭas, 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 aṭas i d-tennam, d ayen igerrzen nezzeh, aṭas, aṭas. Yeɛni, a wi-d-yernan ad d-yessemlil akkagini, timlilin am tigini lhant aṭas, aṭas, d tamezwarut. Mazal ahat ad ilint tiyaḍ, sin sin, neɣ tlata tlata, ur neẓri ara nwali. Mi aḥuddu aḥunnu fell-awen, tanemmirt tameqqrant. Ad wen-d-fkeɣ ad d-tinimt awal aneggaru, ayen tebɣam. Ad nkumasi s Zahya, ma tebɣa. Ruḥ Zahya. Ad ak-iniɣ tanemmirt a Lmehdi, kečč i ɣ-d-yessemlalen, igerrez aṭas, ferḥeɣ aṭas s temlilit-agi. Aṭas i d-lemdeɣ sɣur-wen, voilà, kul yiwen, walaɣ kul yiwen aɣbel-is, amek i nesɣaray, amek. Voilà, ilaq ad nkemmel ar zdat, d aya. Ilaq taqbaylit, am akka d-yenna Bussaɛd, ad d-rnuɣ deg wawal-is, ad tezgu, ad tezgu, ad tezgu. Ilaq ara ad nettu iman-nneɣ, ma ara yili, meḥsub wagi ad d-hedreɣ d tayemmat, imawlan, axaṭer mali ad tesselmadeḍ akka, c'est normal, ad tesɣareḍ s teqbaylit. Umeɛna ibabaten, tiyemmatin, imawlan meḥsub, ilaq ara nettu, ur nɣeffel ara, ilaq ara nɣeffel taqbaylit, taqbaylit ad tezgu deg imawen-nneɣ, d aya. Tanemmirt-nwen, tanemmirt akk-nwen. Tanemmirt a Zahya, rriḥ idurar. Zahya, ẓriɣ txeddem aṭas, ciṭuḥ amezgun, ticeqqufin, aẓawan, yeɛni aṭas iɛedda ɣer ɣur-s. Txeddem yeɛni leqdic zeddigen, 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 aṭas, aṭas. Tanemmirt tameqqrant. Ṣaḥit. Ad nuɣal ar weltma-tneɣ Yasmin, awal-inem n taggara. Tanemmirt-ik a Lmehdi tazwara, tanemmirt akk i yiselmaden i d-yellan akka ass-a yid-neɣ. Aṭas, aṭas i d-nelmed sɣur-wen akken d-tenna Zahya, yal wa yefka tikti-is. Ilaq sya ɣer zdat daɣen, akken nniḍ akka, ad nettkemmil, ad nernu, ad nettemsemmil gar-aneɣ. Ilaq ad nkemmel amennuɣ ɣef teqbaylit, ad nkemmel abrid-agi d-newwi akka. Tanemmirt-ik. Tanemmirt tameqqrant i kemm i d-yerran tiɣri. Gma-tneɣ Naṣer, Naṣer Qmum, ḥedd aḥunnu. Tanemmirt-nwen akk merra, lhan akk wawalen akk i d-tennam akk merra, ferḥeɣ imi d-nemlal akka yid-wen, nbaddal tiktiwin, nessufeɣ-d ayen ilaqen, wayen nwala, wayen ilaq ad ẓren medden belli ur d-nḥudd ara tamusni, d acu, nettmeslay s wulawen-nneɣ, nettmeslay s wayen neɣra, s wayen nessen, s wayen umi nezmer, s wayen nwala ɣer wiyaḍ, ayen akka yelha akk d tirmitin merra i izemren ad nefɛent taqbaylit. Nekk bɣiɣ kan ad kfuɣ s yiwen wawal meqqer, arraw-nneɣ ḥesbeɣ-ten amzun d asif. D asif iteddun, ma ur s-neg ara iran, ma ur s-nebni ara aɣalad syagi, lḥiḍ syagi, ma ur t-neqqureɛ ara ɣef kra, asif ad yenher, ad ddun waman, anda ddan waman d aya. Awufan neḥwaǧ wigad yesɛan timusniwin, mačči d nekk, arraw-nneɣ ḥwaǧen i win ad pour leur avenir, fehmeḍ akka, i wayen d-iteddun, i tudert-nsen, ḥwaǧen akk ifassen, allaɣen, timusniwin akk merra. Llina mi d-nemmeslay ɣef awal-inna-t-id win isem-is Muḥend, mačči kan ala win akken ad d-yessufɣen taktabt, win akken ad d-yarun adlis, neɣ ad d-yaru tamsirt, neɣ ad d-yexdem tavidyut i teɛna temsalt. Ula d win yeqqaren, amedya ameqqran ur nesɛi ara tasekla deg ilmeẓyen neɣ imecṭuḥen-agi. Acuɣer? Xaṭer ur d-nufi ara, ur ufin ara wigad yettarun, win asen-inin rǧu, wagi ur ilaq ara i umecṭuḥ, ahan d acu i ilaq ɣef ad temmeslayeḍ, ahan amek i ilaq, amek i yettxemmim, amek i ilaq, amek i yettwali tiɣawsiwin. Ilaq-aneɣ-d ayen umi qqaren les pédopsychologues neɣ les pédopédagogues, wigad yessiɣran di tmussni-agi neɣ di tussna-agi n warrac imecṭaḥ, amek lemden, amek refden tiɣawsiwin, amek ttwalin tiɣawsiwin. Ur sɛiɣ ara amedya, ila Harry Potter neɣ walan-t, wigad t-iwalan i yimeqqranen d imecṭaḥ, بصح asmi t-id-rran d asaru neɣ mi t-id-rran i yimecṭaḥ, mačči d ayen yellan deg imeqqranen i yellan i yimecṭaḥ. Ayɣer? Axaṭer lmux-nsen, tiktiwin-nsen ur mmident ara am akken medden timeqqranin. Donc, bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli arraw-nneɣ ilaq ad ten-nerr d asif, ilaq ad ten-nettqaraɛ sya u sya, wakken ad ddun anda nebɣa, mačči anda ddan waman ad ddun. Tanemmirt-nwen akken ma tellam. Tanemmirt a gma Naṣer, tanemmirt tameqqrant. A Bussaɛd, Bussaɛd, awal n taggara-inek. Yellin, ddmeɣ-d kra n wadlisen, nniɣ-as, imi d kra ttxemmimen neɣ ɣilen ulac adlisen, ufiɣ wagi yefka-yi-t-id Racid Ɛellic. Racid Ɛellic, ssneɣ-t di ṛṛadyu, amaṭṭaf wis sin, ṛṛadyu teqbaylit di Lezzayer tamaneɣt. Yeqqar-as Amnir, sxedmeɣ-ten deg uɣerbaz. Cfiɣ Racid Ɛellic ixeddem yiwet tesgilt di ṛṛadyu tis snat, imecṭaḥ. Cfiɣ acḥal d tikkelt ad d-yini a Bussaɛd, ma yella wamek ad d-ɛawneḍ, ad tqerrɛeḍ cwiṭuḥ imecṭaḥ, aṭas i lemdeɣ deg-s. Racid Ɛellic d amdan, ad tqeṣṣreḍ yid-s, yesɛa lxir deg wul-is, umbeɛd ufiɣ acḥal d tikkelt le réalisateur-nni, winna tesgilt-nni-ines, yeqqar-d ssiɛqa, yettɛeggiḍ, yefqeɛ f mmi-s, bezzaf, mmi-s ad d-iɛreq cwiṭ s taɛrabt, baba-s ad yefqeɛ. Nniɣ-as, i tura keččini, arraw-ik heddren taqbaylit? Yenna-k xaṭi. Nniɣ-as, teẓriḍ aniwa wihin? Yenna-k, ssneɣ-t, Racid Ɛellic. Nniɣ-as, teẓriḍ yura? Yenna-k, nniɣ-as, teẓriḍ belli iɛedda-d ddunit, yeɣra di Lalman, yeɣra deg win, yeɣra, c'est un pédagogue, hein, yeɣra même tamsalt-agi imecṭaḥ, hein. Aṭas i yexdem di ṛṛadyu tis snat s teqbaylit. Yenna-k, ay kan ad bduɣ ad ttaruɣ akk les manuels de méthodologie-agi ɣef imecṭaḥ, yenna-k, tasgilt-agi ur tt-xeddmeɣ ara, yenna-k, je mets en pratique, direct. Nniɣ-as i winna, nniɣ-as, ẓriɣ, nniɣ-as, wihin d mmi-s, netta yeẓra. Ur kni ara yeẓra nnig-k-neɣ. D mmi-s, yeẓra acu i yebɣa. Yebɣa taqbaylit d llsas. Iɛeggeḍ, yezmer iḥya xaṭer yexdem akk, kkes-d d acu n ttawilat yexdem, tɛeggeḍ-in kan cwiṭ, i yettɛeggiḍ, uf akken walaɣ mmi-s yewwi-d iman-is, yettmeslay akken ilaq taqbaylit, netta c'est le leader. Uma netta baba-s yexdem tasgilt-nni u kullec, mmi-s mačči d amedya, amek ara yexdem akk? Nekk ssneɣ Racid, neswa lqahwa, nemyeɛraḍ, acḥal d tikkelt, ma d iseggasen. U ḥeḍreɣ tisgilin ma t-ixdem acḥal d tikkelt, nemɛawan akken akk. Nettqeṣṣir, axaṭer diɣen yettaru-d deg yiwen akken weɣmis di Lezzayer tamaneɣt, ttaruɣ-d kif kif f tmaziɣt. Umbeɛd nniɣ-as yiwet tikkelt i winna, nniɣ-as, nniɣ-ak, asgar ad tessiwḍeḍ tarwa-inek ttmeslayen ṭṭfen di teqbaylit, kečč tameṭṭut-ik d taqbaylit. Tameṭṭut-ik ur teɣri ara akken i yi-d-tenniḍ. Tḥettmeḍ i wakken ad tissin taɛrabt, d acu taɛrabt, d acu lḥaya, i wakken ad sen-tehder s teqbaylit, u yerna txeddmeḍ deg umaṭṭaf wis sin. Nniɣ-as, ur umineɣ ara belli deg yiwet tegnit i telliḍ d amedya belli i d-tenniḍ leqdic-agi n Racid Ɛellic neɣ ayen yexdem i mmi-s diri-t neɣ ixuṣ. Fehmeḍ? Nekk f akken ẓriɣ, mi ara yal yiwen deg-neɣ akka di ddunit yexdem ayen yezmer, wala nekk yelha, ad t-refdeɣ, ad t-xedmeɣ i twacult-inu, i tarwa-inu, i yinelmaden-inu. Akka am umedya-agi d-nniɣ akka Racid Ɛellic, akka am ayen yexdem netta di ṛṛadyu, ssarameɣ diɣen tasgilt-agi-inek a Lmehdi, igad ara s-islen, ad ɣ-d-fken tiktiwin-nsen, xaṭer wi nekkni ara nlemmed, ulac wi yellan ur ilemmed ara, akken yebɣu yili d imɣaren-inek, yiwen lemtel steqsan winnat baba-s n Dda Lmulud Mɛemmri, ḥka-tt-id dagi dans un recueil, jemɛeɣ-ten-id dans un recueil, qqareɣ-as Écrits et paroles, tɛawen-iyi yelli-s n Dda Lmulud akked mmi-s, Bussaɛd Nezha, Écrits et paroles. Deg yiwen wadlis dagi s teqbaylit, d tadiwennit di la chaîne 2, ṛṛadyu tis snat. Umbeɛd steqsan, netta Dda Lmulud yeḥka-tt-id d yiwen, netta i d-teḍra-yas i baba-s akked netta. Winnat, baba-s akked Dda Lmulud. Ihi, baba-s n Dda Lmulud ixeddem ṣṣxab-agi di taddart akk, un bijoutier. Umbeɛd, iɛedda-d yiwen, yenna-yas, a Dda Salem, yenna-yas, ssarameɣ belli mmi-k-agi-ni, Lmulud, ad d-iffeɣ am kečč, ad ixdem ayen txeddmeḍ akka-gini. Yenna-yas, u diɣen nnig kečči, tamusni, ulac wi k-izemren. Ma d-yekker winnat baba-s n Dda Lmulud, Dda Salem, yenna-yas, ma tḥemmleḍ-iyi, tḥemmleḍ ɣa tarwa i d-iheddun, akkagini ayen ilhan i tarwa, ini-yi-d belli tarwa-inek ad teddu akken yedda lweqt-nsen, llsas-ines d taqbaylit. Ma d tamusni, Ala aẓekka, dinna ad d-nini belli tamusni, dinna i lḥedd-is. Muli, a lmut, tamusni ur tettmettat ara, yal ass nlemmed. Yewwi-tt-id yeɛni d taqsiṭ, zeɛma yiwen mi hedṛen, netta dɣa teḍra-d i twacult-ines, tfehmeḍ? Ihi, tamusni a bnadem, ma yemmet yiwen, dinna iban teqḍeɛ-as tmusni, win yid ara yelmed, yemmut. Wamma yal ass nlemmed. U diɣen tagnit yellan d tagnit i tarwa-nneɣ, i tarwa yellan deg wass-a, d tagnit-nsen ara tebɛen. D acu lsas ma nebɣa ad tessinen teqbaylit. Dagi, nekki, ad k-iniɣ tikkelt nniḍen tanemmirt, tanemmirt i Zahya, i Yasmin, i Naṣer, i Muḥend, ar tikkelt nniḍen. Tanemmirt tameqqrant i tal yiwet, i Zahya, i Yasmin, i Muḥend. Muḥend atan yeǧǧa-yaɣ, yesɛa ciṭuḥ n wugur akken, atan nṣuḍ-it iruḥ, nefhim ara amek. Naṣer, aḥuddu aḥunnu, Bussaɛd, ur ẓriɣ ma ttuɣ yiwen deg-wen. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tagini d tasgilt imi nessawal tutlayt-nneɣ. Aḥuddu aḥunnu. Tanemmirt.